Hnangv gorngv meih nyei ziangh maengc, ndorm zinh nziouv muonz meih haih doqc naanc. Maaih dorngx nzauh huaang nzauh faan, meih maaih dorngx kaux gunv heuc Yesu. Ninh gengh zien haih tengx duqv, ninh yaac ceix fuqv ceix baengh orn. Naaiv dauh Tin-Hungh nyei Dorn haih bun baengh orn yietc zuangx sienx ninh nyei mienh. Mv fiev njiec la'guaih zoux hnangv naaic, hnangv naaiv duqv benx muangx laeh. Gorngv cing gorngv deix nyei mv fiev naaic, la'guaih benx jienv mingh baaux jienv mingh naaic mv zuqc lorqc. Mv baac se guaih muangx oc, muangx nziaauc. Da'laatc nzuonx maengx, da'laatc nzuonx maengx taux biauv lorqc. Nyei dauh muoc naaic ninh jienh gau, ninh ziux naaic, ninh gengh dauh muoc naaic ninh gengh se maaih lamh longc gau naaic gengh bangc duqv zuqc gau. Se gorngv yie mv maaih dauh muoc tengx yie naaic, yie ganh naaic mv haih zoux haaix nyungc lorqc. Hnangv naaic Ging-Sou caux gorngv mbuo qiemx zuqc maaih i dauh, maaih i dauh liuz, maaih dauh ndorpc liuz maaih dauh ken naaic, yiem loz Ging-Sou wuov. Liuz naaic se gorngv nduqc dauh hnangv nor ndorpc njiec mingh maiv mienh ken naaic. Yie laengz zingh gorngv mv dauh muoc naaiv ninh gengh tengx duqv yie camv gau. Naaic se ninh tengx naaic se weic bun Ziouv nyei mbuox maaih mengh, weic oix tengx Ziouv nyei guoqv nyungc wuov. Hnangv naaic orqc, laengz zingh. Gorngv taux naaic nor, gorngv taux naaic nor, mbuo zuqc wuov aengx gorngv deix dien bieqc taux dorng jaa nyei jauv maah. Mbuo gorngv taux deix i hmuangv orqc. Nduov gorngv, hnangv mbuo zoux daaux nzuonx wuov bung nor, ninh gorngv benx hotv nor mv baac Tin-Hungh yiem gu'nguaaic liuz, mbuo i hmuangv naaic maaih dauh yiem naaiv, maaih dauh yiem naaiv. Mv baac se gorngv mbuo i dauh naaic mbuo cuaaih zuqc daaih lorz doic nor, aqc nyei oc. Mbu'ndongx naaiv maaih zuonx nqaeqv jienv, maaih cang, maaih ceix, maaih ziex nyungc nqaeqv jienv kouv daic, mv haih daaih buangh mv taux doic. Mv baac se gorngv mbuo mingh lorz Tin-Hungh, naaiv meih mangc maah, guaax Tin-Hungh naaic ninh yiem guaax liuz, nzunc hnoi mbuo i dauh zungv lorz Tin-Hungh nor, gunv mingh gunv fatv, gunv mingh gunv fatv liuz, nzunc mbuo yietc nitv Tin-Hungh liuz, mbuo i hmuangv yietc nitv doic. Yie gorngv jiex daaih mv zeiz gorngv daaih dapv bieqc naaiv Facebook fai YouTube, mv baac ndau caux ndau wuov nyei sienx Tin-Hungh nyei gorx-youz gorx-muoc nor, yie gorngv taux mbuo i hmuangv naaic, meih mv dungx, mienh waac hnangv nor gorngv orqc. Janx waac yaac mv haih lorqc, mv baac janx waac naaiv ninh gorngv meih mv dungx, you don't try to satisfy your spouse. You don't try to satisfy your spouse. Mienh waac nor gorngv meih mv dungx longc meih nyei za'eix zoux weic bun meih nyei ndau wuov cai-doix a'hneiv meih. Yie gaav daaih nziex hnangv naaic gorngv beiv. Ok. Hnangv gorngv meih longc meih nyei za'eix zoux daaih mangc gaax bun meih nyei cai-doix naaic haih hnamv meih gauh camv nor, ninh oix zuqc maaih ziex nyungc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv nor, nqox yaac za'gengh oix zuqc hnamv auv nyei, aeqv, auv yaac za'gengh oix zuqc taaih nqox nyei. Nqox naaic ninh oix ninh nyei auv taaih ninh jienv gau norm dorngx. Se gorngv ninh nyei auv naaic maiv taaih ninh nor, za'gengh aqc haic bun ninh. Aeqv, liuz auv naaic, zinh ndaangc yie mv hiuv lorqc, yie kuv jangx hoc hiuv daaih gaengh lauh. Auv naaic ninh mv qiemx zuqc meih nyei ndau wuov domh ndui fiuv horv nyei nyaanh daaih mingh zoi bun ninh. Naaic maaih yaac longx nyei, mv baac yie zimh lorz buatc auv naaic se gorngv meih zorqv diqv dien ziangh hoc daaih caux ninh gorngv waac, hnangv Janx gorngv spend some time with her. Meih zorqv deix meih nyei ziangh hoc bun ninh, beiv taux ninh mingh zoux gong, Liuz nor yiem wuov haav gong wuov maaih ziex nyungc la'nyauv daaih liuz nor ninh nzuonx daaih naaic ninh kouv daaih liuz ninh daaih gorngv mbuox mbuo, maaih ziex nyungc guaax ninh hnyouv nor, ninh nzuonx daaih gorngv mbuox mbuo liuz aeqv, mbuo youz daic maiv oix muangx lorqc. Mbuo hiuv nyei lorqc maiv oix muangx. Mv baac meih oix zuqc pretend, meih oix zuqc pretend gorngv meih muangx nyei, okay? Yaac za'gengh oix zuqc muangx nyei oc. Kungx pretend hnangv naaiv dangh ninh naaic meih liuz meih dau dorngc nor kouv oc. Meih yaac oix zuqc muangx ninh nyei. Auv naaic ninh oix meih zorqv deix ziangh hoc caux ninh zoux a'nziaauc doic, jiu tong. Ninh gorngv haaix nyungc naaic meih yaac muangx deix ninh, pay attention to ninh nyei waac. Naaic, mv zeiz gorngv dauh dauh m'sieqv dorn hnangv naaic nzengc, mv baac suonx laaix dongh yie hiuv nyei lorh nor, m'sieqv dorn naaic auv naaic, ninh oix meih pay attention to ninh, spend time, zorqv ziangh hoc caux ninh jiu tong, caux ninh nziaauc deix. Okay, liuz naaiv ninh yaac haiz gauh maaih lamh kaux. Auv naaic maaih camv nyei, mv fih hnangv lorqc, mv baac nzengc-nzengc nor auv naaic, ninh dorh ninh nyei nqox daaih zoux ziouv. Aeqv, se gorngv ninh dorh ninh nyei nqox daaih zoux ziouv nor, ninh nzengc-nzengc kaux ninh nyei nqox. Ninh nyei hnyouv naaic, ninh haiz ninh maaih nqox nor, ninh haiz maaih orn-lorqc, ninh haiz maaih dorngx bangc, maaih dorngx kaux duqv zuqc. Aeqv, se gorngv ninh nyei nqox zoux sic daaih bun ninh buatc naaic bangc mv zuqc, kaux mv wuonv, naaic corc buatc mv hnamv yie, mv korv-lienh yie naaic, hnangv nor nor zoux bun ninh naaic, ninh nyei hnyouv naaic ninh za'naaic haiz, maiv dorngx kaux niaa naaic, gorngv nyei nqox yie bangc ninh kaux ninh mv baac haiz maiv dorngx kaux mv wuonv naaic, nzunc hnoi nor ninh jiez gorn hnyouv mv longx aqv. Ninh jiez gorn naaic hnyouv naaic mv maaih orn-lorqc aqv. Liuz nzunc hnoi cingx daaih maaih ปัญหา hlo jienv faaux. Aeqv, maaih deix nor youc nqox naaic hnamv auv nyei, nqox yaac taaih auv nyei, mv baac auv youc maiv taaih nqox. Ninh ndau wuov, hnangv mbuo gorngv ndau wuov nyei, ninh maiv bun nqox zoux ninh nyei ziouv. Ninh corc daaux nzuonx oix zoux ziouv nor, nzunc hnoi zoux daaih bun ninh nqox buatc gorngv, naaic ninh mv maaih wuov taaih yie, yaac mv maaih gorngv nyiemc faix nyei jauv bun yie. Ninh maaih hnangv nor, liuz nor maaih dongh naaic mv horpc doic nyei jauv cuotv aqv. Jiez gorn cuotv jienv daaih. Liuz gorngv taux mbuo, gorngv taux yie ganh nyei maengc, loz-hnoi nyei ziangh hoc nor, yie zuotc dongh wuov mbuo loz-hnoi mbuo deic-bung wuov, yiem mbuo deic-bung wuov naaic, nzengc-nzengc yie haiz mienh gox mienh fai dongh yie nyei die maa mbuo wuov baan mienh nor, zoux nqox dauh nor nzengc-nzengc gorngv yie naaic biauv-ziouv ong, yie naaic gunv norm jaa-dingh wuov dauh, yie zoux hlo. Liuz hmuangv doic haaix dauh oix zuqc muangx ninh nzengc. Liuz mv baac taux naaiv deic-bung nor ninh zoux baengh fim nyei, zoux baengh fim nyei. I hmuangv, auv yaac mingh zoux gong 8 mong, nqox yaac mingh zoux gong 8 mong, liuz nzuonx daaih, mbuo i hmuangv gapv jienv zouv nyanc zouv hopv, lomh nzoih juangc jienv zouv, juangc jienv nyanc, nyanc hopv ziangx liuz mbuo lomh nzoih nzaaux, nzaaux fioux sung, maaih dauh puotv ndau, liuz maaih dauh mopv ndau, maaih dauh sortv kau lo haaix zoux. Nzoih mbuo share jienv, hnangv gorngv maaih fu'jueiv faix nor youc, maaih dauh mingh goux fu'jueiv, mangc fu'jueiv, maaih dauh zouv nyanc zouv hopv. Se gorngv mv maaih fu'jueiv faix nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux. Hnangv nor naaic nor, baengh fim nyei lorqc, hnangv nor naaic horpc nyei. Yie hnamv daaih naaic, gauh longx jiex mbuo haih hoqc duqv nor hnangv naaic. Yie zinh ndaangc nor yie mv nangc, taux naaiv deic-bung daaih naaic yie mv nangc hiuv duqv taux mv deix jauv, zuotc mv duqv liuz mv baac jiex daaih liuz nor, ndaauv jienv daaih mbuo yaac gox aqv, hnyangx-jeiv yaac hlang jienv daaih liuz nor, hnyouv yaac gauh suonc liuz aeqv, yaac gauh maaih noic liuz haaix nyungc mbuo yaac aengx gauh hiuv. Maaih joux mienh gorngv jatv nyei waac se zeiz ninh gorngv da'faanh mba'biei baeqc nor maaih cong-mengh aqv nor. Liuz mba'biei baeqc deix loh, mba'biei baeqc deix aqv. Liuz cong-mengh maaih mv maaih mv hiuv. Cong-mengh maaih mv maaih mv hiuv, mv baac mba'biei baeqc aqv. Liuz nor yietc nyungc aqv, yie hiuv duqv gorngv gox jienv daaih nor mbuo hnyouv naaic gauh suonc, yaac gauh maaih noic, yaac gauh diev duqv. Liuz aeqv, gorngv waac yaac aengx gauh maaih diqv dien ndau wuov nyei eix leiz. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun muoz-doic, bun muoz-doic mbuo yietc zungv oc, lomh nzoih yietc zungv dongh duqv haiz, duqv buatc, duqv muangx, duqv share nyei yietc zungv. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh baengh orn yiem Tin-Hungh nza'hmien. Maiv dungx nzauh oc, maiv dungx nzauh, maiv dungx hnamv camv. Janx waac gorngv, anxiety fai depression, maaih deix naaic kouv daic. O, da'faanh mbuo nyei maengc naaic maaih deix nor gengh deix naaic, wuov janx waac gorngv anxiety fai depression naaic mbuo maaih camv jienv faaux yiem mbuo nyei ziangh maengc nor, mbuo za'naaic mbuo nyei m'nqorngv-famv, mbuo nyei hnyouv jangx naaic ninh za'naaic zoqc jienv njiec. Hnangv gaax wuov deix camv jienv faaux daaih liuz zorqv naaic mbuo nyei cong-mengh fai hnyouv jangx naaic za'naaic zorqv beu jienv nor, mbuo za'naaic hnamv nyungc aac hnamv mv tong. Jangx zuqc hnangv gaax jiex daaih naaic yiem mv ndongc naaic hngongx mv ndongc naaic la'kuqv nor maah, mv baac naaiv zoux gau haaix nyungc aac jangx mv duqv orqc nor, ninh benx haih benx cuotv hnangv nor nyei. Liuz gorngv daaih jienv naaiv, yie mv zeiz scientist, yie mv zeiz doctor lorqc, mv baac se dongh yie duqv hiuv nyei nor, yie mangc daaih buatc benx haih benx duqv hnangv nor nyei. Liuz tov mienh muoz-doic ndau wuov nyei mv dungx nzauh camv, mv dungx hnamv camv, gunv yiem baengh orn nyei ndau wuov maaih nyanc maaih hopv liuz, maaih lui-houx zuqv liuz duqv aqv, buangv hnyouv aqv. Mbuo haih lorz duqv zinh nyaanh camv yaac longx nyei, lorz mv duqv yaac mv dungx ba'laqc nzauh cung. Tin-Hungh ceix fuqv oc, baengh orn nyei oc. Aamen. I hmuangv nzung. I hmuangv nzung. Tin-Hungh ceix fuqv. Dangh deix dangh mbuo daaih mangc gaax aengx gorngv jiex.